Dalem latifatul qalbi bawaq susu kiri. Latifatul sir bawaq susu kanan. Latifatul ruh atas susu napi aran kiri. Kemudian latifatul khafi atas susu kanan. Latifatul ahfa tengaq-tengaq dada. Latifatu kullun nafsi aran kena kullul ain niki laeq tengaq tanaq selak penenteng selak alis. Latifatu kullul jasad atau kullul badan leq sekujur tubuh. Iye toq latifah saq barang alus nu iye iniq pateng dose. Maka tiang pelinggih lamun 14, yen ten beristighfar misal selesai solat fardu, tekali lime berarti 70 jatuh. 5 kali 14 sama dengan 70. Pantes Nabi ndeq nuah kurang istighfar 70 kali sejelo semalem. Iye teporoq-poroq. Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Saq dewek tiang hormati, muliakan, banggakan, takzimi, dane-dane para asatiz, para tuan guru, wabil khusus sanakda Al Ustadz Haji Abdul Aziz. Kali saq tiang hormati, muliakan, dane-dane para pengelingsir, baik pengelingsir agama ataupun pengelingsir masyarakat, dane-dane para tokoh, para pemuka, para sesepuh. Singkatnya, hadirin wal hadirah, niniq mamiq, meme, ibu bapaq, jamaah taklim rahimakumullah. Malik tiang matur pesilaq leq pelungguh sami senamian untuk sareng-sareng ucapan ungkapan ruan seneng, ruan syukur, ruan cemoh tiang pelinggih saq terimaq nikmat saq sanget beleq jelo niki, yaitu nikmat irup dalam keadaan sehat wal afiah. Leq samping niki endah tentu siq nikmat beleqan malik, yaitu nikmat iman dait nikmat Islam. Saq nikmat iman Islam niki mbe taun saq bepekayunan Allah, ie taun titip to leq ate. Walaupun saq tiang pelinggih berusaha menjadi orang beriman, laguq lamun ndeq kayun Allah, ndeq ntican iman. Laguq tiang pelinggih, alhamdulillah, oleq keturunan tiang pelinggih, bahkan semenjak telahir wah taq ngiring jari dengan beriman dan Islam. Sampai saat niki, mudah-mudahan tiang pelinggih tican istiqomah iman niki sampai bekelin nyawe kance jasad tiang pelinggih. Amin. Selain pun niki, tiang pelinggih tican temalik nikmat kesadaran, sehingga tiang pelinggih dalam berbagai macam ruan kegiatan, kesibukan, kelelahan, kecapean saq mangkin niki, mbe telah, mbe sibuk, mbe lelah taek je endah, mbe telah macam, laguq dakaq menu, tiang pelinggih tican bau hadir leq taoq saq insyaallah mulia dunia akhirat niki. Tican tiang pelinggih nikmat kesempatan dan nikmat-nikmat saq, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Andin tiang ngiring poro-poro itung, beribuan taun masih ndeq bau itung nikmat Allah. Awinan niki ndeq naraq saq paling paut yaq tiang ngiring ucap selain isiq kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan tiang pelinggih tame dalam panjak Allah saq bersyukur. Amin. Selawat sareng salam tipaq Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq adeq teberiuk tican mauq atau pulih syafaat leq jelo kiamat. Amin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin senamian, niniq mamiq, Jamaah bini laki rahimakumullah, pertama, tiang matur terima kasih kepada Adinda Ustadz saq ican tiang waktu untuk bersilaturahim leq arepan pelungguh sami senamian. Saq begaq isiq tiang melet tundang jok taoq niki, laguq kelelah telikat leq alaq betenaq te. Walhamdulillah, mumangkin tiang mauq sangkaq jakat saq beridap lelah. Tutuq isiq ngantok macem geger tang tutuq. Dua kali tang ngase sendeq manasar baruq. Teleq tang ke jam nanen 2.30 malik tang tindoq. Malik tang ngase wah 3.30 wah taq dengan tepiaran beterahim mun tang nyerek. Kalau wudu pokok tang saq rujok taoq niki siq melet ya. Mu kadang sekali matur terima kasih. Hadirin senamian, menghemat waktu karena waktu niki tetap berjalan. Waktu niki juga termasuk basen ulama adalah al-waktu asmanu minaz zahab. Waktu niki lebih berharga, lebih mahnan isiq emas. Emas teparan mahen, ndeqman mahnan waktu. Sengaq jamaah bini laki, tiang pelungguh hadir jelo niki, gaweq pegawean saq paling solah leq bawon dunie. Nabi bemanik, araq telu macem pegawean saq paling solah tegaweq siq dengan irup leq atas dunie. Nomor pertama adalah talabul ilmi, menuntut, mencari, berajah care tiang pelinggih, berajah ilmu agama. Ndeq naraq bongkotan siq niki paling afdol. Sembahyang memang afdol, ndeqman dait dengan nuntut ilmu. Puase solah, sampe lamun puase sejelo, 100 taun lain tejaoq jok nerake. Lamun due jelo, 200 taun, laguq ndeqman dait kesolah dengan nuntut ilmu. Nyakan-nyakan tepinaq jari patokan. May yuridillahu bihi khairan. Dalam hadis sahih Imam Bukhari Muslim, sai-sai tekayunang siq Allah Ta'ala yaq jari dengan solah, yaq jari bernasib bagus, yufaqihu fiddin, pasti dia diberikan paham di dalam agama. Pasti demen ngaji care tiang pelungguh sami. Pasti nikmat, pasti kelebet ngaji. Karena ndeqn selapuq dengan kelebet ngaji, ndeqn selapuq dengan melet ngaji, ndeqn selapuq dengan demen ngaji, kecuali dengan-dengan saq tican siq Allah Ta'ala bakal jari dengan solah. Ndeq naq iniq lengeq, pokok dengan demen ngaji, ya tande pertame dengan senu yaq jari dengan solah. Menu manik Nabi dalam hadis sahih Imam Bukhari Muslim. Sangkaq lamun tiang ngiring baitang, isiq saq lainan siq niki, yaq tican emas, perak, yaq tican bale langgaq solah, selapuq solah, sebiniqan solah. Kemudian inges. Mun teq teleq ruan inges selapuq ndeq araq taoq weden. Oleq alis jok sampe nae. Alis nyeririt, bulun maten sentik, irung mancuk, biwih weweh. Teladan terun nangis, selapuq taoq solah, nggih. Laguq mun banding kance ente saq mele-mele niki, ente saq mele pahami agame, ente saq kayun ngaji niki, ndeqman tanding saq baruq. Ane maraq niki ruan kenikmat. Allah Ta'ala ican nikmat bagi tiang pelinggih saq kayun rede seneng melinggih melungguh untuk mencari ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara duniawi, ndeq naraq rekengan. Kepeng ndeq naraq ete mauq. Aiq doang mangga-mangga mun masih ampoq isin kotak. Lamun wah abih, sabar semeton. Sabar. Ndeq naraq bagian kembeq aiq aq lime. Jari naq lime mauq ngedot ya. Saq lainan jaq kaya beunseng. Niki dunia. Tetapi lamun akhirat senamian pelungguhlah orang-orang yang dibanggakan Allah sampin becerita Allah leq malaikat bahwa inilah hambaku. Mbe-mbe taoq malaikat selalu Allah menceritakannya bahwa ia panjak keseno, ia panjak keseno. Menu manik Allah leq atas di hadapan para malaikat. Sai niki orang-orang yang mau memahami ilmu agama. Nu sulit. Lamun ilmu keterampilan tentang adeq lurus usahe selapuq dengan bedaftar. Mun araq training mu beterus gratis, meninten berbisnis adeq saq maju, adeq saq becat mauq, insya Allah selapuq dengan kelebet. Dakat tekirim jok Jawa, jok Jakarta, jok kembe, siap. Laguq ndeq selapuq dengan siap Lamun neq ngiring berajah ilmu agama, ndeq selapuq. Kecuali orang-orang yang sampun teican pertanda leq nia bahwa manusia nu dengan solah dunia sampai akhirat. Semaiq-maiq malaikat mun kelah keletek kan. Maknanen mun kelah keletek niki siq seneng gembira. Ojok dengan saq nuntut ilmu. Ridhan bima yatlubuhu, reda demen seneng jok apa saq mun tuntut. Jadi tuan lamun naq mula kelah keletek siq malaikat dong ndeq panas oleh oneq. Asing lang pelinggih dan musida parane kelah keletek maraq meniki. Memang malaikat niki sifatkan nyane nur, ndeq penggitan. Jadi maknen kelah keletek niki saq tebau adalah ate angen pekayunan tiang pelungguh. Ndeq niki jaq, mun saq niki jaq dong pajeng ya saq te kelah baruq bau, lamun malaikat jaq ate ya mun bau sangkaq adem ayem berembe-rembe kesusah tiang pelinggih leq gedeng, pokok tuah ngaji pasti adem, pasti tenang, pasti nyaman, demen sukun malik senoh. Sangkaq dendeq denoh sukun bareh. Dendot sampai lemaq rebo malik. Insya Allah bahagia irup deh. Lamun leq bale mulain pengitan popoqan, mulain pengitan kandoq semenuq-menuq ndeqman. Ndeqman kanak lampaq ngaji, ndeqman tetimpes manuk, ndeqman timpan. Oh, macem. Anu ribut tuh. Mun niki jaq meletang bae cerita dengan ngaji saq meni ndeq naraq. Ya Allah, saq meni ndeq naraq. Seneng senamian. Kenapa? Karena nikilah dia maknan manik Nabi saq kena malaikat kelah keletek. Aman nyaman. Nggih. Alhamdulillah. Hadirin senamian saq tiang hormati kalih muliakan. Mangkin niki tiang pelinggih wataq tame tanggal sekeq mun ndeq tanggal 2 bulan Zulkaidah. Wantaq liwat berarti bulan Syawal. Yang mana tiang pelinggih sampun dididik, wat rajah, wat pesekolah siq Allah Ta'ala, pedatengan teguru saq wah kelas S piroteh nggih, untuk mendidik manusia nu adeq njari benar-benar isin surga. Sebulan full saq uiq 30 jelo. Tiang pelinggih dididik, dilatih, berembe adeq pelinggih di tiang adeq jari manusia isin surga. Sai manusia isin surga? Ndeq selapuq manusia pinan Allah. Orang-orang yang menjadi isi surga adalah Nabi kelueq, "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawat uiddat lil muttaqin." Nyerepek kepada tunas pengampunan Allah. Demene salaq mun nunas ke bae teampune doang siq Allah. Ya base neneq ni. Dendeq tunda sengaq pengampunan Allah ndeq nuah tetutup sedetik ndeq nuah. Tetep dibuka, dibuka terus pokok dengan nu tunas ampun maaf, mun nangis, mun nesen, walaupun ndeq nangis, mungkah gaweq, seluruhnya diampuni Allah. Ya ampun, ndeq tebau doang ponis batu saq gaweq lengeq laeq 30 taun saq wah liwat, ya kemakin bercerita angin lengeq doang. Iya, ya kanjak bareng sekolah SD. Siq maling tutu, maling ndeq. Sandal begurun nia doang laeq. Apik-apik bergaul kanjak dia. Ya Allah. Mula njaq endah leq niniq laeq men. Nah, ibadat kiat on turun dia. 30 taun saq wah liwat. Pengampunan Allah sedetik ndeq nuah tetutup. Bisa jadi tiang pelinggih saq paran dengan senu lengeq sampai jelo niki. Karena wah ntican sadar nia enten dosen beleq enten macen enten tele, mun tunas ampun maaf tengah malam merajin sembahyang tahajud, mun sembahyang tobat endah mun nangis nunas leq Allah, dengan senu bedait kance Ghaffar. Napi kenen Ghaffar? Allah saq Maha Pengampun. Abis dosa salaq nia, wah tinggi derajat, wah menah tandur nasib irup, surga wah rindu leq nia. Kita saq paran nia senu berdosa, bisa jadi derajat kita lebih rendah kembeq ndeq tuah tunas ampun maraq nia. Coba silaq. Ndeq tao doang wah silaq serioq dengan masa depan, masa saq wah-wah lalu jaq. Sengaq em berdosa, Allah Maha Pengampun. Yaq lengeq, Allah Maha mengangkat derajat. Siapa tahu nia lebih tinggi derajat dibanding ita saq wade nia. Coba silaq. Nia wah sindu siq surga, tekangen siq surga. Yang pelinggih mungkin belum nama-nama ndeqman terukir leq pintu surga. Lamun nia jaq wah terukir indah dengan emas merah, bahwa sini bin eni ia jadi ahli surga kembeq karena dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun yang pelinggih siq ipuh teh, demen wah maraq niki, astagfirullahalazim, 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 wah. Kemalem dekat tengah segoyon kembeq kena tidak merasa berdosa, sembahyang tobat be selama hidup ndeq wah bayar dua rakaat. kembeq kena beridap araq dosa salaq. Ni aja hampir setiap saat sembahyang tobat kembeq merasa salaq beleq. Allah Maha Pengampun. Tiang pelinggih bisa jadi belum diampuni. Coba silaq jamaah bilang. Namun tiang pelinggih dilatih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adeq jari manusia muttaqin. Sehingga wa jannatin arduhas samawat, dunia searduha, lebarnya saja, as-samawati wal ard, pituq rampih langit dait pituq rampih bumi, ye side perentoq jari sekeq. Saq pituq rampih bumi nu perentoq sekeq. Pituq rampih langit de perentoq, de kelah jari sekeq. Maraq menu keluas sorge penjelasan Allah dalam Quran. Musa ya umaq nu uiddat lil muttaqin. Aku siapkan, kata Allah, lil muttaqin, manusia panjak aku saq takwa. Orang yang tidak takwa, maaf, ndeqman termasuk Nabi, ndeqman termasuk dalam garis dengan muttaqin, dalam garis dengan tame surga. Hadirin senamian, harus tucap surga di neraka. Sengaq kembeq, ye taoqn tutuq irup masalah. Dendeq tebase, kamu ni sembahyang kena surga, kamu ni kena takut neraka, tetu bah basen. Laguq niat tetu lillahi ta'ala. Harapannya adeq jari ahli surga, harapannya supaya terhindar dari neraka. Kok takut kena panas. Nabi doang maraq menu tang, bilang jelo malem 70 kali nunas dendeq bait sedu siq neraka. Padahal Nabi surga wah rindu leq nie. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam jaminannya dosa tidak ada. Laguq takaq menu, sangkan takut leq neraka, bedoa, "Wa qina azabannar, wa qina azabannar." Macam tu berwasiat Nabi, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrin." Pada takut jok neraka walaupun sepecah kurma bagi empat. Sedekahang bae. Mun tetu takut jok neraka, kurma bagi empat. Pokok sama bersedekah, bilang kelemaq, bilang jelo, bilang galeng, pokok sedekah. Ndeq naraq hari tanpa sedekah, kata Nabi. Kembeq lantaran sedekah nu enggaq-enggaq neq mampu jagaq toleq kungkungan neraka saq panas lalo. Nabi deres sedekah. Ih, kembeq takut jok neraka. Waktu beliau memasukkan sedekah lillahi ta'ala, tapi harapan beliau mudahan ie langan tepelihara jok neraka. Ndeq noh dengan sembahyang kena surga, ndeq sembahyang kena neraka. Uwah takaq menike sembahyang kena usalli fardal asri arba rakaatin fardan lillahi atau lis surga atau lil jannah, ndeq tuah, lillahi ta'ala. Cuma harapan. Yang pemai irup jamaah bilaki. Lamun tiang pelinggih begawean tanpa harapan konyol, ndeq nahampan, ndeq empuki mai irup. Tukang, lamun diharap gaji, ndeq kelepet. Aloq besugu ne kundar angen kembeq. Tahun julu bae dok begawean diaraq beah tongkos sekeq-sekeq. Uni milu tukang saq berangkat. Burung kemenu ni. Kembeq lantaran ndeq naraq pengen napi motivasi semangat. Laguq lamun naraq mun harapan semangat. Borong jipiran ni 10 juta. Adeq sabu 5 jelo. Ih, jelo malem sangkaq semangat lalo. Napi harapannya? Harapannya adalah upaq saq baruq. Tiang pelinggih sembah Allah, harapannya reden Allah. Tiang pelinggih tamaq kepeng maraq niki, harapannya napi? Reden Allah. Sang ie sebab keq tantuq jok sorge, sang ie sebab terhalangi masuk neraka. Engkem belo ndeq kena. Engkem belo ndeq solah. Bahkan nikilah yang lebih indah, manis dalam irup ibu bapak. Ketika ndeq begawean doang, aku lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Sangkaq kembeq lillahi ta'ala pokok. Mun ndeq harapan mbe ndeq tekelebet ya. Hadirin senamian rahimakumullah, perlu ucap saq baruq. Sangkaq sorge niki jamaah bini dan neraka merupakan ie terminal terakhir taoqn tuntuq irup tiang pelungguh. Makin niki kan dunia yang berakhir apa ndeq dia? Yang berakhir kehidupan dunia berakhir, tapi kehidupan selanjutnya akan nyambung. Cuma dunia tiaq tutuq, laguq kehidupan jaq ndeqman tutuq. Taoqn tutuq araq due. Lamun te ndeq leq sorge, pasti nggih, lamun leq neraka, pasti sorge munggaq, ndeq tebae-bae ojok lainan. Berugaq jage taoqn ndeq naraq. Due saq baruq. Lamun ndeq sorge, pasti neraka. Kalau tiaq neraka, pasti sorge. Ie ampoq tiang pelinggih temanikan berjuang sangkaq. Pelih-pelih batu picaq neraka, pelih-pelih batu picaq sorge. Saq mbe-mbe ne pileq memang Allah tentukan, kamulah yang memilih. Aku ngepen sorge, laguq kamu pileq, manik Allah Ta'ala. Sangkaq lamun araq dengan tame sorge, bukan itu karena napi ie neneq napi murah laloq dan lainnya. Memang Allah murah, laguq karena berkah tiang pelinggih saq berusaha keras untuk mendapatkan sorge. Dengan tame neraka ndeq napi neneq kejem, tetapi kitalah yang berusaha untuk masuk neraka. Ndeq salahang neneq. Hadirin senamian rahimakumullah, Pelun tiucap surga, adeq naraq pok seneng irup. Pelun tiucap neraka, adeq saq dendeq londo lalo irup dah. Mari dalam surga doang ya temauq, laguq neraka dah tebahas jamaah bini laki. Di surga doang maq idap puncak surga tauq, laguq ndeq tinget bahwa neraka juaq araq. Mbe toq neraka? Leq bawaq siratal mustaqim. Mbe toq surga? Ujung siratal mustaqim. Berarti berembe? Pada becat wah duaan. Laguq becatan dalam neraka. Sengaq leq bawaq taoq. Lamun surga, oh, ujung taoq. 3000 taun bekelampan, baruq tutuq siratal mustaqim. Araq base kene siu setengah. Oh, lueq lah singan pelinggih. Coba de baca kitab hadis. Kelampan irup nu lueq. Mun dunie jaq kacangan 60, 70, 80 tejiun. Kah dan kencep, kah dan macem. Lamun dunie, tetapi alam barzah pire ribu taun, wallahu alam. Saq jelas, ndeq mbau kurang 1000. Beda paraq semen ndaq dalem kubur, ribuan taun. Demen wah niki tiang pelinggih bangkit. Tenganjeng doang, 40 jelo laeq. Eraq. Lamun mangkin pade kenen 40.000 taun. Nganjeng doang. Baruq tiang pelinggih, paling kinjep, joh, angkaq tenganjeng doang, mbe taiq lampaq enteh, coba lalo boyaq Nabi Adam. Araq kene Nabi Muhammad, araq kene nabi, nabi saq meno. Sekeq nabi doang kelampan ribuan taun, araq base kene 50 taun, araq base kene 100 taun. Sekeq nabi teboyaq terus sampai ketemu dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan laguq araq kene, "Ya laitani kuntu turaba," unin sampai merubuk isiq unseng. Ya Tuhan kaji saq meni laloq nane pinaq kepejari tanaq reden kunin siq lelah. Laguq sai naq piaq ji tanaq malik ndeq naraq. Lelah luar biasa. Demen wah tutuq niki tiang pelinggih dihisap 3000 taun, ditimbang 3000 taun. Nungoneq betete doang 3000 taun. Mu pire pulu ribu taun ampoq tebedait surga di neraka. La ilaha illallah. Lamun kurang-kurang modal jamaah bini laki, harus ilaq bae semaiq ne lueqan dengan mele jari tanaq eraq. Laguq ndeq naq iniq tapi naq jari tanaq. Kecuali binatang. Tiang pelinggih harus menikmati yang dua. Ketika ada dosa sekediq, nikmati neraka. Lamun araq kebagusan, wajib nikmati surga. Dan iku berembe dirup tiang pelinggih. Eaq idap jok neraka atau surga langsung idapen. Surga langsung idapen. Oh, dah selaloq leq neraka juluq atau berembe? Ya. Mudahan saq dendeq, mami, alhamdulillah, mudahan saq dendeq bagus, mudahan saq dendeq laguq kembali ojok amal dait ibadah. Ngeno. Hadirin rahimakumullah. Setiap kebagusan memang balasannya surga. Laguq mbe balas lime. Lamun gaweq solah, jamaah bini laki, basen Nabi dalam Al-Quran, dalam hadis maupun Quran, manik Allah dalam Quran, manik Nabi dalam hadis, yang satu dibalas 10 kebagusan, bahkan sampai 700. Sekeq. Saq nomor due, mun side gaweq solah, dose saq wah liwat terampuni. Nomor ketelu, lamun side gaweq solah, tepinaqang side bale to dalem surge. Nomor keempat, lamun side gaweq solah, basen neneq, basen Nabi dalam hadis, pelinggih deaq terindu siq surge. Nomor kelime, lamun gaweq solah, pelinggih tejauqang oleq nerake. Saq mbe ente pileq? Hah? Nomor pire? Surge doang, base. Bagus, surge doang niniq. Terus, saq lainan napi? Apa? Surge, surge, surge. Hadirin rahimakumullah. Lamun surge pelinggih pileq bagus, laguq lueq dengan saq tame surge semandah juluq leq nerake. Lueq. Pire ngoneng semandah? Nabi jelasang lamun tiang pelinggih bedoe dose salaq maraq kebeleq tolang lembain, ndeq kurang dait lebih pituq jelo. Lebih pituq jelo ndeq, kurang pituq jelo ndeq, demen pituq jelo selese wah. Oh, keneng jaq noq ngoneq tuan naq seminggu idep-idep angkelo refreshing. De coba, de coba. De coba. Pire ukuran laguq, yaumin kana miqdaruhu ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Lamun lemaq sejelo manik Allah, pade maknen kance 1000 taun saq mangkin, berarti 7000 taun. Berembe tahan dah penenteng irung, kemudian cangkem, lisan, lati, lidah, kemudian karena kentok, gading, ime, kemudian aurat julu muri, kemudian cokor nae. Di dalem niki araq bawaq susu kiri, bawaq susu kanan, atas susu kanan, kiri, atas susu kanan araq. Susu doang sebut no siq tuan dia. Susu, susu bae. Angkaq de susah laloq ni tang. Ya laloq de pikiran sekali. Aduh, pada laloq jamaah bini menu uni dia siq nanu. Bawaq susu kiri, bawaq susu kanan, araq, ie piaq dose. Atas susu kiri, atas susu kanan, tengaq-tengaq dade, di selaq antare due penenteng, di sekujur tubuh, niki teparan lataif. Latifah-latifah saq iniq gaweq dose. Due ampade berat. Dose zahir, dose batin, nu berat doang, make selapuq. Sangkaq berembe ntan Nabi dalem hadis, "Aku ndeq kuah kurang 70 kali ngkenteng maap leq Neneq jelo semalem." Ndeq kuah kurang, berarti lebihan doang. Lamun menu berembe ampoq 70, semaiq ulama munajah te, harus tiang pelinggih de selesai atau luaran solat, 14 kali doang dan bace istighfar. Astagfirullahalazim, niatang dose saq mung gaweq siq penenteng. Astagfirullahalazim, saq mung gaweq siq irung. Astagfirullahalazim, mung gaweq siq biwih. Astagfirullahalazim, saq gaweq siq pendengah. Astagfirullahalazim, saq gaweq siq ime. Astagfirullahalazim, saq gaweq siq kemaluan. Astagfirullahalazim, saq gaweq siq nae, pituq. Saq leq dalem, latifatul qalbi bawaq susu kiri. Latifatul sir bawaq susu kanan. Latifatul ruh atas susu napi aran? Kiri. Kemudian latifatul khafi atas susu kanan. Latifatul akhfa tengaq-tengaq dade. Latifatu kullun nafsi aran kene kullul ain. Niki laiq tengaq tanaq selaq penenteng selaq alis. Latifatu kullul jasad atau kullul badan, leq sekujur tubuh. Ie toq latifah saq barang alus nu ie iniq pateng dose. Make tiang pelinggih lamun 14, ie ntan beristighfar misal selesai solat fardu, tekali lime, berarti 70 jatuh. 5 kali 14 sama dengan 70. Pantes Nabi ndeq nuah kurang istighfar 70 kali sejelo semalem. Ie teporoq-poroq. Kembeq jamaah bilaki, karena mun teleq-teleq diq te, wah tai garapet doang matin terus. Wah doe doang tande. Saru napi, penyerio, penyerminan, wah ntaq kurang-kurang pemireng, wah ntaq berarti wah tande beleq wah leq ite. Ndeq tenoq laloq bas ndeq man-man. Lamun wah kati kurang-kurang ya. Laguq mate ngenoq pedah ndeq kejar kacamata tuan. Tedun bedah lobaq jata atau bulu nang pelinggih. Tetembireng atau araq putih, gamaq noq putih tuan kelueq. Wah tande doang. Ie ndeq teparan tande belo umur no. Napi tande ndeq belo umur, wah ya kayak rapet doang. Kalau tidak, ya, Una. Sangkaq de pikiran mate lah sing amu piran ndeq bekelor dah. Nggih. Nggih. Bau. Aku nggih diingat mati untuk jadi bahan napi. Renungan ndeq diingat mati mun sampai ndeq bekelor. Ingat mati berarti bekal untuk menghadapi mati harus lebih lueq. Solah masih niki. Laguq ndeq nie doang de pikiran mun ndeq de bekelor jaq nggih. Ngono. Iya mule. Kaya mule menu yen dah toaq de mate doang endah. Selapuq niniq selapuq. Terus tiang menu masih waktu inu bireng bulu ndang niniq, tiang makin wah putih. Mule ndeq bekacamata, makin bekacamata. Kemudian pendengah jaq alhamdulillah laguq kacamata ndeq tao bilin. Mun bilin kacamata susah. Niki wah taq pertanda doang, ndeqman jengku betis wah toaq, ndeqman niki wah keriput, wah kisut. Coba tang saq rikah-rikah ndeq niniq. Subhanallah, wah aneh. Kemate doang eren niunin tang. Kemate doang eren niunin tang. Astagfirullahalazim. Maka leq tiang pelinggih senamian, tugas adalah pelueq amal solah dait tetunas ampun maaf setiap saat. Mudah-mudahan Allah selalu ican hidayah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Araq leq dalem sopoq hadis bahwa tejelasang, lamun tiang pelinggih de kayun setiap saat meningkat doang amal solah, araq telu-telu doang serba telu. Ie yaq tengiring amalang gaweq basen Nabi, insya Allah, sendeq mate berhasil tiang pelinggih untuk napi, untuk menjadi hamba terbaik di depan Allah. Saq telu niki jamaah bini laki, mun baosin isiq Nabi dalem hadis kene, salasun kafarat, wa salasun muhlikat, wa salasun darajat. Telu ie saq kiparat dose, telu ie saq petaek derajat. Mudahan saq tao. Saq kiparat dose juluq. Perlu tiur kiparat dose sengaq sekediq-kediq nerake doang di masalah, naraq dose juq tebicara. Wa ammal kafarat isbaghul wudu fis sabarat. Adapun saq pecat penghapus dose adalah pelihara wudu waktu-waktu saq sanget sulit, dingin, telih, repot atau napi misal. Niki tame jok sabarat. Ie toq tao pelihara wudu, dendeq nyerepek-repek wudu, waktu telih lebih-lebih, mau to waktu bekelampan jauq berembe jaq misal, pelihara wudu. Berembe makne pelihara, kenaq-kenaq tengiring bisoq, mue embe saq perlu tebisoq, saq empat. Mue, kemudian napi? Betek atau ime, kemudian napi? Sapu, nggih, otak atau tendes, kemudian nyampuk te membasuh. Saq niki ie tepelihara. Lamun pelihara niki, base Nabi sallam, termasuk tiang pelinggih dose endah waq terhapus. Bahkan base Nabi, setiap tetesan air wudu niki penghapus dose yang pemakruh dengan berlap demen wah wudu. Laguq dengan syarat wudunya sempurna. Makruh teberlap. Kembeq tetesan senu, pire tetes, itulah penghapus dosa yang besar. Masya Allah. Ya ampun, demen lalo wudu. Ya ampun, Nabi ndeq jari putus wudu, kembeq kepecat lebur dose. Kafarat. Kafarat niki penghapus dosa paling mantep. Masya Allah. Ndeq napi astagfirullahalazim, Pak. Ndeq napi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta niki. Tapi wudu tedoang solah, wantaq kiparat dose. Wudu. Sangkaq makanan nyawe paling enak adalah wudu. Kembeq karena dari wudu lah, ie oleq sumber kebagusan saq lain. Ndeqn sah sembahyang lamun ndeq wudu. Ndeqn kanggo tawaf lamun ndeqman wudu. Ndeq tekanggo sentuh Quran lamun ndeq wudu. Berarti wudu, wudu, wudu niki tidak sembarangan. Sehingga Nabi ndeq wah putus wudu. Taon teturut Nabi, taon. Karena Nabi manusia, cuma tangkat pangkat jari Nabi. Tekembe ndeq tao bunda. Tekembe tao mami. Asalkan araq kemauan dalam hati, taon. Nuq lelek naen, nuq lelek lulueq oat. Laguq ne, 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 pecat kembele meneq, aran perasaan. Laguq mbele ngembatal nuq perasaan doang. Tecoba juluq, tecoba. Di antara tiang pelungguh sami niki lueqan perasaan, ya, pok lueqan lemaq dengan bekorban. Oleh. Bembeq naraq due. Oh, perasaan doang saq selapun. Korban perasaan. Bembeq api tegorok kaq due. Lueqan mukim korban perasaan doang. Menang perasa, menang perasa. Dicoba, bunda, dicoba. Lamun ndeq mangkin piran malik, jadi ahli dengan wudu, piran malik. Lemaq. Ya tiur lemaq. Bareh malem doang belum tentu masih irup sampai subuh. Ya tiur lemaq, mu mangkin bae. Kan wah leq julu ndoq tiang pelinggih. Nyerang side berembe, sambung wudu, demen due angkah wudu, araq kesempatan wudu, wudu meniki insya Allah dose wah terhapus, kata Rasulullah sallam. Kemudian Nabi jamaah bilaki, sai-sai mate suahan wudu, faqad mata syahidan, matinya syahid. Membe pun tedait, akan kesahid-sahid endah. Laguq matinya syahid. Tunggang pelepe. Mate tunggang pelepe, ndotang yen takdir neneq tunggang pelepe. Araq no bait mate tunggang senine, naraq. Angkaq susah. Aku wudu ndeq salah. Napi-napi asalkan tiang pelinggih mate syahid. Muni basen keluarga kene, to taun daraq dengan dait bangken. Notang meniki bangke tidak masalah. Yang jadi persoalan masalah adalah bagaimana rohnya ketika keluar. Apakah awaken jeke masih wudu atau ndeq? Lamun masih wudu awaken, maka manusia senu mate syahid. Makna syahid, malaikat lueq laloq saksiang dan mate solah. Tesambut ento atas langit siq malaikat. Langsung tebukus nyawa siq sutra dari nur. Tesambut ento. Ya ampun, base ulama, lueq kami masyhurin fid dunia, lueq dengan masyhur leq dunia, laguq lam ya'rif fis sama, ndaraq kenal dengan leq langit. Laguq lueq dengan ndaraq terkenal leq dunia, laguq masyhur leq langit. Kenapa? Kebaikannya yang begitu hebat, dawaim. Wudu ndeq iniq tutu. Tetu jaga amal sekediq laguq wudu ndeq. Allah, Masya Allah. Ndeq tao maraq menu kecuali pilih-pilihan Allah. Aneh, pelinggih nemu tajid, ndeq bae mu berembe tiang pelinggih selama niki. Apakah ite demen wudu atau papa sembahyang dot wudu? Biasa. Lamun sembahyang biasa, karena kodeq damun sembahyang, wudu njuluq dengan. Apalagi ite wah lingsir, laguq yang luar biasa, dakaq te sembahyang, wudu. Ayun side jok peken wudu, jok bangket juluq wudu. Ndeq teman bani lampaq bale, wudu, wah kedung bepupur, ndotang pupur Filajin, ji 500 rupiah. Sekali colet laguq, musaq lueq no jamaah seno. Wudu laguq lueqan jamaah bini kangenan no. Wah kedung no berapeq bekincu, ih, hampir doneq kincu nuq lueq. Astagfirullahalazim. Kangenan gamaq nyawe senin pun dah, de kangen gamaq nyawe. Karena ndeq taon be batas sampun ninggal dunie. Niki. Wudu, berembe enten tiang pelinggih wudu saq sempurne, araq contoh leq Nabi, lamun bisoq mua, niki telak karo leq bejulu, saq niki jok kanan, saq niki jok kiri, telu kali. Kemudian tijoq niki leq sering-sering penenteng. Cakep. Kemudian berembe enten bisoq niki, aden bau oleh ranggot jok siku, ranggot jok siku. Sangkaq anden beleleq paling afdol, tetadong julu baruq meniki. Lamun paling afdol, tadong niki, tadong niki. Ie paling afdol. Noh, ndeq napi makruh leq bawaq, kurang solah lamun siku ojok bawaq. Aden saq napi, ranggot ojok siku, itu paling afdol cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi adalah gambaran napi Quran berjalan. Sengaq Quran bebase kene menu, "Iza qumtum ila shalat, faghsilu wujuhakum wa aidakum ilal marafiq." Manan marafiq niki kepada siku bati, niki ojok atas. Mutososeh bae, esah. Laguq ndeqman saq paling afdol. Lamun afdol, mampu menghapus dosa. Mun mbe tepilih? Pade noh kengoneq masih juaq aja. Mbe lain mangkin ranggot ojok si, sampunan siku jok ranggot. Uni uder-ader ke. Mbe-mbe, mun pilih. Nah, kemudian selanjutnya, tiang pelinggih ye buat napi sapu bulu. Menuan ten saq jali-jali penisah-nesahan. Cuma mun paling afdol, aden saq tetadong aiq mun tumpah, ye buat meniki ojok muri, julu lain malik jamaah laki. Lamun jamaah bini, tadong tumpah, ye pun jok muri doang, cukup telu kali. Sampunan jamaah meniki-niki doang, esahan, cuma paling afdol saq baruq. Bisa menghapus dosa. Terus saq selanjutne, berembe enten ngiring sapu nae, berarti oleh ranggot nae ojok atas. Demen ojok napi mate nae. Demen maraq niki, mu kerigiq saq kiri niki side tamaq leq selak kerigiq nae kiri. Terus, lakan aiq leleq mu bawaq oleh side, jojok-jojok sampe inen nae saq kanan. Kemudian bareh saq kiri niki, nae saq kiri, niki kerigiq saq kanan. De mulai oleh inen nae, selak inen nae. Terus berakhir leq kerigiq, itu paling afdol kata Rasulullah. Laguq ite jaq kadang goyen ndeq sempat menuq-menuq, ite me. Araq no bewuduq nyang meniq-meniq. Ah, ampun de keleq uwah duah no laeq. Imam Maliki basan Nabi, ndeqne sah wuduq lamun teko ndeq tekole, ndeqne sah. Harus adalku, harus tekole, harus tosok. Lamun de pengele ndeqne sah basan Imam. Jelas-jelas ndeqne sah. Kembeq ndeqman araq fi'il fa'il manusia. Ndeqman araq ruang pegawean manusia. Lamun side ndeqman oseq isiq napi, isiq lading niki. Mun teleq-teleq ndeqne sah. Basan Imam Maliki, Imam Syafi'i sah pokok rata basa. Mun berembe-embe de gawe. Ndeq bau bae sampe 5 menit, tapi menghapus dosa yang begitu besar. Masya Allah. Ane mulia de poro-poro, insya Allah. Nomor 2, saq kifarat dosa naqlul aqdam ilal jamaat. Tiang pelinggih de kereng-kereng lumbar solat jamaah, jamaah laki, jamaah bini nun sunat nie dengan. Bahkan araq base ulama, mun masih odaq-odaq, lamun masih bungkawih jamaah laki bini, ndeq empuki solah to masjid. Lamun masih kowe pengot-pengot songkoq kiai endah. Ya, ya Allah. Musalaq lagi baca Fatihah, musangkang Qul a'udzu birabbin nas lin tutuq. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malikin nas. Unin sangkaq nu doang lain angen balus nu. Nggih. Paling solah pelungguh sami sareng selakian. Tetapi tetap bi ghairi zinah wala tib. Lamun de lumbar to leq masjid jamaah bini saq masih baun kawih enjaq, bi ghairi zinah wala tib. Dendeq tebet sengeh-sengeh, dendeq berhias-hias, biasa-biasa. Baru mantep lamun jamaah bini, jamaah laki jaq wajib no basen lueqan ulama, entah perdu kifayah. Araq sunat laguq sunat muakkad. Berjamaah. Setiap hari tiang pelinggih ke jamaah doang, terus jok jamaah doang kaya bilang jelo. Wah, ntaq kifarat dose, dakaq side ndeq wah tunas ampun, maaf secara gumana. Enten pelinggih lumbar berjamaah doang sudah kifarat dosa. Masya Allah. Rugi beleq tiang pelinggih ndeq manfaatang waktu. Engkah pelinggih de Laiq masjid, engkah pelinggih laiq masjid. Kemudian saq telu, wantizarus salat ba'da salat, menunggu waktu salat setelah selesai salat. Artinya, ketika tiang pelinggih wah taq selesai salat, malik side piaq angen waktu antih salat saq yaq dateng. Bukan justru tiang pelinggih diaq napi nyalahang. Darun pada salat. Jam pira jaq waktu nane angkaq naruq ngebang baruq saq bang zohor. Lasing baruq poto dok de sembahyang. Ini bang zohor malik. Nyalah, ha? Saq paling nyalahang jaq pengantin baru. Merebot kaju manunin. Salahang pengantin baru. Mun parang kedeqman subuh, wah jam 5 lebih. Lompa sing ngeraos poro. Ngeraos, saq ndeq teraos ya teraos. Coba ke. Araq ento batur lendangar. Unggaq doang pengantin baru, wah saq ndeq ketuanan coba. Bayan tijo-tijo. Niat pere nari unin otak unin tebaraq. Kan dirasa dende, mana entah kata lagu ndeq naraq. Tani naparen alis. Bayan wah, oh, tani jaq mate uni, tani jaq irung senah uni, ni biwih uni tekene. Ru, coba dur ketuane seke-seke, kan ndeq naraq lalo. Semaiq ni demi ngebang parang ke merebot kaju. Subhanallah. Nggih. Nggih. Nggih, terima kasih. Mue, mbe engkah bates mue, ie bates napi. Mue niki adalah wajah. Wajah niki bahasa Arab. Kita bermuajah, bahkan kita wajah di wajah. Berarti mbe saq mun kirang serminang siq wajah, itulah bates wajah. Saq niki wajah apa ndeq? Mun tengeraos, ie taq bide serminang niki. Oh iya, iya, udah gerah deh, bes. Berarti searang bates niki, lamun niki bedoen tolang niki. Sampai mbe taoq saq biase tiwoq bulu, saq biase tiwoq bulu. Ndeq lenar maq tiang jaq. Mun tiang jaq ni taoq tiwoq. Tiang poq tang ndeq tere lekaq songkoq ni. Mun songkoq tang lekaq, benian tang mesiat wae. Searang nasib. Padahal gaeq unin seninen tang siq ganteng tang laeq. Ampun, nyekembe laguq mangkin demenah terioq, demenah teleq. Angkaq jaq mede kena dekaq tuan aro tedok ke bayu nang kena. Lenar-lenar siq kamu ni nang kena bayu. Meriq te. Ayan tedok otak i, lain amben teleq. Allahu Akbar. Ukur oleq saq biase, ukur oleq saq biase. Yakni mbe leq biase tiwoq, itulah bates saq wajib kene siq aiq. Sampe, oh, nape aran niki? Tolang niki, tolang niki. Kemudian saq niki jaq anak kentok base retot. Mun parang ke anak, laguq tiang ndeq tang sedu benar anak, mun be amaq nunin dah. Mun be te pade kawin dengan jamaq-jamaq, oh, gedek tang kene menu. Ape tuni menu? Niki wah, saq niki, kance saq niki, itulah bates saq wajib tebisoq, engkah wajib. Cuma saq paling solah jaq nini, aden gurah, maknen gurah, aden lebihan. Basen Nabi enten praktik laeq. Bisoq mue Nabi. Bareh waktu sapu kentok, sapu kentok, malik laguq waktu saq bisoq mue, milun kentok nendah. Milun kentok. Niki paling afdol. Laguq saq engkah wajib, maraq saq mun tang matur baruq nini. Engkah tolang niki, sangkaq, niki termasuk mue. Niki termasuk mue haq niki. Dendeq de sangkaq petelekung leq bawaq niki. Berarti niki kan mue, napi ndeq nie mue. Saq kanggo pengitan dalem solat, mue di telampak ime sampe siku niki. Berarti lamun pelinggih betelekung leq ete, niki kan pengitan jari. Niki aneh kah telekung. Nu jamaah bini, niki aneh kah telekung. Terus baru niki tong bujur-bujur. Wah, ada jaq nu endah. Macam tong sembahyang, mua payaq kendai tampu kon tebuncut, wah. Merge naraq dengan julunnya kan tebaq siq telekung mesaq. Musala bih buncut potong kereng kan. Mangkaq, mukenah kamaq de beli pire lo ajin, pindang jaq kambenin, pekeraroan, coba mukenah nu ye sebab pelinggih tame surge, sangkaq de meni saq mahen, saq mahenan kamaq. Inggaan saq 15.000 ampoq pengergaq de tutup, pire 15.000, bau nji 7,5. Gamaq, mun telekung lalo jaq, mun pinum, payah. Ya Allah Tuhan kaji, jamaah bini, pengergaq, nusan jamaah bini. Ya ampun, Nabi bebase, paling Solah dengan belanje adalah dengan saq ndeq bergaq, ya basen Nabi. Laguq aran jaq ite. Tang liwat, tang sopoq gubuk, tang ngaji asar, tang. Ku dateng jage dengan pindang beng tiang maten tang tele. Mu ye kaq pindang-pindang, kaq ye dengan pindang seni. Mundat nyelepoq tu. Muruan imat tengaq titi mati jok ni, saq meniq pindang jok bawaq. Ape jaq tepilih uni bagian semoyang beng golek? Ape tepilih uni meni? Eh, mai dendeq-dendeq beli, ke dendeq beli, Pak. Eh, unin, ape pilih pade orang kebeleq jok bawaq? Sampean pilih, sampean ngeregaq. Pire jini telu, bau nji, cu setengah sekeq, terus menuq dengan. Mun ye parah penggaya. Sangkaq saq melu laloq ibu setia, mun tang tulak tiang. Ibu ji pire jini, uni meni. Jadi 65, langsung tang seretan, 100 wah. Siq kecemoh meni engke doang kaya, alhamdulillah, ane de bagi uni tang kene. Kantong saq baruq-baruq no bagi. Mudahan ndeq araq leq lingkung. Musa. Ndeq, ndeq, ndeq ye teporoq. Pire lauq batin dengan ndeq itung coba, berembe kelah mancing, berembe kelah ngulu, berembe kelah ngesun, tiang pelinggih, ndeq julung gedeng taoq dedait. Wajar ndeq bati sius, 500 dengan ndeq sampe ndeq kena nun. Musa aran dagang pindang saq paling takut jaq otak mbe dede empeleng. Arah nelong empeleng. Kembe lamun ndeq araq otak, jin pasti nen. Padahal otak ndeq araq buke kelor, ie nyembihang minyak. Ie beterus ndeq araq kelor, laguq sangkaq mun ndeq araq otak ndeq mele beli jamaah lingkung. Ie mun parapang dengan meni, ku awe menu. Allahu Akbar. Dendeq pengerak galo. Telekung pirajin silaq dakal solah jamaah binaki, nggih. Aneh jaq, wah, habis waktu niki. Sekarang sekeq, wantizarus sholat ba'das sholat. Saq nomor telu baru adalah menunggu sholat setelah sholat. Artinya, tiang pelinggih tetep antih waktu, dendeq ite tantih siq waktu. Maiq lamun side tao saq manaq niki lime langsung keramat ican di sini. Lime. Keramat langsung, ndeq side perlu jari waliullah. Ndeq side perlu jari waliullah. Dakaq ndeqman waliullah, laguq tao pelihara saq intizarus sholat ba'das sholat. Pelinggih hadir, pelinggih wah siep, ndeqman waktu wah tesiep. Dakaq ndeqman to masjid, dakaq ndeqman leq taoq napi berjamaah. Laguq sebelum salat, pelinggih sudah siap. Wah taq wudu. Ndeq napi seni Allahu Akbar, pet wudu. Sendeqman Allahu Akbar, wah taq siap. Lime keramat langsung tican siq Allah Ta'ala. Nomor sekeq, senamian, la yusibuhu faqrun fid dunya, tidak akan pernah dijumpai miskin dan pekir selama hidup di dunia. Sampai pire umur, 100 taun umur leq dunie, ndeq side yaq tican miskin, dait ndeq side tican pekir. Masya Allah, tiang jaq akhirat niki kaitkan dengan ilmu keduniaan. Mbe ruen maraq saq baruq nyerang pelinggih pelihara saq lime waktu doang, ndeqman waktu wudu be juluq tie, tangkaq te seni tempuh ampot te wudu. Sendeqman wudu be juluq, Allah berjanji melalui lisannya Nabi Muhammad sallam, ndeq side yaq dait pekir selame irup leq dunie. Semaiq ne bagus laloq nasib dengan saq maraq niki tiang nyeketang cemburu, ape pegawean, ape usahe, ape taoq harte bende ndeq naraq sangkaq adem ayem kance seninen. Araq leq bale, ya Allah, ndeq araq tomete. Ndeq naraq en jari buruh, ndeq bangket, ndeq bedoe sangkaq adem ayem loq kance seninen. Masya Allah, selame irup selung jaq enggaq ndong poroq kaya nie. Ngarat naraq due. Nu nganak. Deme nganak saq sekeq, dagang ke anak saq seni. Sampen bije jarin mauq kuliah endah. Isiq gara-gara due, laguq sangkaq saq mun tang pikir-pikir pire laloq betin ngarat. Laguq sangkaq noq bau maraq niki, adem ayem keluargen, selung-elung jaq araq jaminan leq Allah, ndeq niaq tican pekir miskin manusie nu selame irup leq dunie. Segerah side ndeq kayun. Gaji pire to? 300. Beri Allah, to lueq gaji, lueq gaji. Laguq ni jaq gaji ndeq side pakir miskin, segerah side ndeq sambut. Engkah nyerang Nabi, engkah nyerang wudu siap juluq sendeqman araq panggilan so. Enggaq nuah ne poroq-poroq, angkaq susah laloq rizki leq Allah, saq ngatur Allah, saq piaq rizki Allah, depati doang, wah taq tebeng karamat, selesai napi ampot susah laloq, lumbar sampai, ya Allah, tulang besi, otot kawat, leher betot, la ilaha illallah, muka asbes. Apa jaga saq ni sing jaga terus pandek. Ih, macem care saq bini saq laki hampir ndeq nuah bae mauq bekupul-kupul bareng kance keluarge, sibuk kiri kanan jok renteng, jok jelojoq, jok suet, jok, wih, subhanallah. Mesaq paling sibuk. Anak kuliah, anak kuliah, padahal dengan kuliah ndeq anak maraq mesaq. Ih, sibuk kiri kanan, ngaji ndeq mauq, ndeq sempat. Otomatis papah-papah foto-foto nikmati hasil ndeq mauq. Juluan napi, innalillahi wa inna ilaihi. Goyen wah tetanjaq siq anak saq mauq sekolah nu. Jon wah nikmati saq kelelahan nu, mapa mauq kelelahan. Silaq dong mamiq dekel ane kamu bae ndeq balung kune. Mesangkaq lebing senang kamu bae ndeq balung kune. Lelah, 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 lelah singan. Ndeq ye teporoq. Jaq mamiq datur waktu. Mudah-mudahan ite dikasih Allah. Amin. Mantaq niki, ibu bapak, niki be kelebihan, kurang lebih tunas maaf. Mudah-mudahan manfaat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepeki niki mudah-mudahan tican istiqomah, mudahan tican berkah, mudahan insyaallah taala tican rahmat nikmat lantung ite saq jari gubuken, mudah-mudahan tetep siraman rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bijajari saq didik leq taun niki, mudahan gamaq neneq reda pinaq jari kanak soleh solehah. Al-Fatihah. Awak tengiring sareng berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Matur terima kasih niniq mamiq bapak, kurang lebih atur tiang tunas ampura maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.